Seberang. Iya sono Singapura. Barat. Bini gua orang seberang sekarang mah. Lah seberang mana? Dari Cileungsi masih ngetan we. Lalu seberang Cileungsi. Emang bini bangun, Apa lo? Bangun, bangun makan nasi sama daging. Sama garam. Marong kayak aco. Mana pantatnya loncer bang? Pok, Pok apa Uak manggilnya ini? Emang gua kapan kawin sama abang mau kunyuk? Ah, Ndek. Emang gua kapan kawin sama engkong lo? Orang-orang sini kalau gua lewat mau kemana? Non. Oh, non. Maaf nonton. Non gara-gara lu nih. Lah ngapa? Konyol banget, udah lu belagu nggak apa-apa, jangan ngajak bini laki gua. Memang siapa yang ngajak? Tadi orang dia nyusul gua. Untung aja gua di rumah biar kecil-kecil kayak gua jualan. Jualan kue. Jualan kue gua kalau lagi rame dapatnya 300.000. Buset. Kalau lagi sepi kadang-kadang dapat 6 juta. Buset. Apa kali lu? Ada juga kalau rame dapat 6 juta, kalau sepi 300. Di rame 300 sepi 6 juta. Kalau rame mah gua nggak bisa berpola, kalau lagi sepi mah gua bisa manggul TV, bisa bawa motor. Buset, maling. Gua kagak sangka buat mati bininya maling. Mana laki gua? Ada no, kalau gua bilangin. Mamah, mamah jangan malu-maluin mamah. Jangan nyebut mama, kalau bisa mah telan aja. Nah itu bagus. Mamah. Enak banget, senang abang di mana-mana bebas. Mamah. Mama apa? Mama hijau. Rong, bini gua ini kan lu nggak tahu ya? Belum, gua baru ketemu bini lu. Gua dapat bini ini boleh hadiah kuaci. Buset. Hadiah kuaci. Lu bisa ada bini lu. Gua makan beli kuaci gope ada dia di dalamnya. Buset aja kekeruntelan aja ya. Kamu sekarang dilayanin aja. Terus gua tendang nyampe ke Bandung lu. Boleh ngerebut ini lo. Sama orang mana, Di? Hah? Sama orang mana? Anjing. Kalau gua ngerebut mah habis gara-gara anjing. Murun pada somplak kali. Emang udah samanya lu sama si Marong, kalau ngejelekin bini paling bisa. Siapa yang jelekin lu sih, emang dari kecil udah jelek. Gua biar jelek kayak gini emang gua keturunan orang sini. Buset. Keturunan mana bini lu? Pasti yang tahu mah gua mau keturunan Cina. Buset. Mas, gua mati bininya Cina, belum amat. Kalau Cinanya rajin ngojek. Cina mah matanya kubil, matanya sipit, hidungnya mancung. Belum diantuk tahun. Lu Kalau udah diantuk tahun terus kubil. Cina mana? Bapak saya nih orang Taiwan. Mak. Taipei. Lu? Tai Bagong. Buruk. Rong. Hah? Lu mau tai bagong? Buset Cina kayak gitu. Gua kan biar kayak gini ge, kata keturunan dari orang tua gua mah bapak gua bukan orang sini. Orang gila. Orang mana? Orang seberang. Bukannya seberang mana? Seberang mana? Bapakku Singapura. Mak? Makku si ngecet. Lu? Si ngecor. Jadi dia sekeluarga borong bangunan semua. Buset, bukannya seberang, itu memang kuli bangunan. Tapi kan bapak gua mah orang Jawa. Udah pindah lagi. Buset, banyak amat. Jablay juga nih bapaknya banyak. Jawa mana bapak lu? Bapak saya orang Brebes. Mak? Jember. Lu? Jorok kali. Lu jangan malu-maluin laki. Habis saya kesel sama abang. Kan di sini gue bilangin ya. Lu kan biarpun bagaimana, lu kan bini gua. Jangan suka malu-maluin laki di mana-mana. Mati. Kan gua malu. Kalau apa-apa suka-suka ngomong-ngomongnya, buset. Lalu gimana sih, Di? Lah gua kira tuntut ngikut. Bisa kamu bini lu udah kayak anggur cap orang tua. Ini orang lihat dia mabok nih. Enggak, gua minuman. Tukang ngendang gua deketin langsung mabok. Marong, kembalikan kepala kurong. Marong, Madi. Ada juga bangun lah, bangun. Dia mah bangun begini, bangun bener gimana? Gila, bini lu mah kali. Emang si Madi sama Marong udah samanya. Sorry, Mama. Mama, mama. Papa kan gak sengaja. Papa kira kenceng. Mana orang habis dandan di salep. Papa pakein, Mama. Pelan-pelan, pang. Ya makanya mamanya diem-diem. Aduh, Pak, kepala Neng sakit. Wah, ilah. Pakai neng, boneng. Kayak tujuan bola. Pakai kolokan, pakai neng. Kan emang si neng kagak ngikut. Oh, orang rambutnya, kepalanya ada rambut. Lah Madi motor bininya kayak lorek. Aduh, Pak. Kagak bisa diem. Itu Madi betahnya punya bini kayak gini. Diem. Kepala orang kayak lorek. Ini mah sakit bener nih. Berdarah dong. Sakit. Jorok lo. Oh, pakai obat merah gue meludah. Udah kayak barong gua. Udah kayak barongsai. Konyol banget. Mana gua dandan rapi banget, rambut gua depan di blok, belakang di on. Jadi? Blow on. Udah lama gua udah mesen rambut saya, Pak, depannya di set, belakangnya pakai iketan. Jadi setan. Dari mana lu? Lu betahnya mati punya bini kayak gini. Rong, Ah, gua pernah kawin sama artis. Jodoh gua nggak panjang. Kagak panjang. Pernah pacaran sama biduan. Iya. Perginya sama gua, pulangnya sama orang lain. Sama orang lain. Sama dia bini gua awet. Awet dari bagaimana? Lu gua taruh di kebun, anjing aja ngedoyan. Ampun bang, Masya Allah bang. Apaan nih orang doyan bang? Aduh, Aduh, nih ngeliat bini lu. Aduh bang. Kayak jadi ngoyok-ngoyok aja. Gua jadi sewot dah. Gua dapetin dia di mana, Rong? Emang di mana? Di pintu air Tangerang. Buset, dia ngapain? Asal ada mobil lewat di awe. Jangan suka begitu, bini lu kan ini kan kalau gua lihat di sini mah kayak bintang film India. Lu kenal bintang film India? Nah, Sri Devi. Nah, Sri Devi dia temennya ini kan serigala. Saya juga bang lihat abang kayak bintang India. Nah, Dari depan kayak sarukan. sarukan gua. Dari samping samalkan. Samalkan. Nah, dari belakang bang kayak kerukan. Gua tetep enak lu. Gua saking lu bini mati, kalau bukan bini mati gua injek. Sueb. Buset. Bini lu namanya Sueb. Gua baru tahu gua. Abang yang bener apa bang? Masa Allah deh. Masa saya perempuan si Sueb? La ilaha illallah. Tanya dulu, nanya namanya siapa? Abang saya mah nama saya kan anak sama orang tua.